urugamba rwo gukingira igihugu rwamaho, kubera dutegerezwa kw'amatuzi ko hatabura umuntu aba afise agatima ko kwigarurira ahandi. Rero mwebwe duhuye ni kugira ngo turabe ingene igihugu cifashe mu bijanye no gukingira abenegihugu, kandi muzi yuko ingabo y'igihugu ico ituma ari ingabo nyene imeze nka serugo mu muryango. Serugo mu muryango niwe abonye abana bariko baratwenga banezerewe bakina yumva akanyamuneza, iyo bijiriwe nawe yumva atameze neza. Nico gituma rero ngaha tuba dushaka kumenya ukuri kugira ngo duce tumenya n'ico twokora. Nagira ntangure ndabakeze kuko uno munsi duhuye igihugu kimeze neza. Ntihagire wiyumvira nimwamubona haba iterabwoba nk'uno munsi umuntu agatera grenade. Turi mw'isi, isi yamirimwo shetani. Rero ntihagire umuntu yoca agira ubwoba imbere y'iterabwoba, mugabo nuko muzi yuko icaha gikozwe abagikoze bategerezwa gufatwa. Rero ndabakeza kubera iyo urugo rutagira umugabo nta kitarukengera. Nituba turi mu mahoro nuko hari umugabo mu rugo kandi bamubona. Hanyuma nk'abakeza kungene n'amakungu abona ingabo z'u Burundi. Ubu hariho mbere n'abafise inzigo bavuga bati kubera iki ingabo z'u Burundi zitubuza kwikorera ikibi no mu bindi bihugu. Hariho abafise iyo nzigo. Uravye wumvirije tuvugana n'umukuru w'igihugu ca Somalia ariko aravuga ingabo z'u Burundi, no mu bandi bakuru b'ibihugu ariko arabivuga, ndumva yuko mpagaze neza. Wumvise umukuru w'igihugu ca Central Afrique ariko aravuga ingabo z'u Burundi, igihe duheruka guhura niho yabivuze nyene turi kumwe n'abandi ngo nkeneye ngo ingabo zawe yuko ziza kuba arizo zinyigishiriza abasoda biwanje, ngo agaca avuga ngo n'abantu professionnel. Ivyo vyose nibiha agateka igihugu, bakumva ko ari igihugu kitavogerwa. Ugiye ngaho muri RDC barazi neza bati iyo zitaba ingabo z'u Burundi ibara riba ryaraguye, kandi nivyo. None rero no mu Burundi murabe abenegihugu babonye ingabo, muribuka kera ingene vyari bimeze, bumvise n'imodoka y'igisirikare baca biruka, none ubu baza gusaba lift. Ico rero ni ikimenyetso kitabesha ko ingabo z'u Burundi zihagaze neza. None rero muri aka karere kanyu turakeneye kumenya neza ingene ibintu vyifashe, hama duhanurane n'ingene twabandanya twigenza.